Tunin jong thusim khat ana ngai kit u hitin. Thusim hin sei ding u chu ahile, masang lai, golu lai thusim. Lhomi nungah khat le mihem gollhang khat ana kichenna thusim ahi. Thusim hi relax tah in ana ngai u hite. Masang laijin gollhang mi hat tah khat ana um e ana kiti. Ahat dan hi gamsa, humpi, vompi, sahang kitho jong ana kicha poi. Sahang hin jong ama hi ana gin e tin jong ana kisei e. Gamleng hat tah, sa le nga mat hat tah ana hi. Gamleng them tah jong ana hi akiti. Masang lai chun ipu ipa teuvin, ju neh sa neh ana bol uvin. Somge jong ana bol uvin. Pasal khat chun ama khut tah a sa chu an kap lih ham, an tha lih ham, hitobang chu ahin tohdoh teng le bou, pasal lhingset khat a ana kila ji ahi ana kiti. Khosung golnop, lhangsung golnop, Bontol kho, Silkal kitho ahin, hiche gollhang pa hi ahat pen ana hi ji akiti. Mi hat tah, mi fel tah, mi hoi tah ahi jeh chun nungah tampin jong ana deicha lheh e. Ama jong hi hitia chu gamleng mi, gamleng a che teng le sa kap louvin ahung kile ji pon ahi. Gam a che teng le nikhat nini cheng hiti chun ahung vai tham thei e. Neh le chah lhingset in kipoh jin. Hinlah, gamsa vang ahin kap teitei ji akiti. Hiti chun nikhat hi ama jong neh le chah lhingset in kipoh in, gamleng dingin akondoh kit tan ahi. Ama jong gamgil lah chun avah lut tan. Janlang ma ahung hi phat in, gamsa khat chu achangin athat in, buh khat akisah in, buh kisah jou chun abuh sung chun akigo in, neh le chah ahin kipoh ta chun ame in, hiti chun chujan chun akhovah tai. Jingkho hung vah phat in ama jong hiti chun gamlah in avah lele kit tan ahi. Ama jong hitia chu avah le, avah le, avah le ahile, gamlah chun hiti chun alampi akimansah in avah mang tan ahi. Ama jong hitia avah mang phat na chun, aneh le chah jong hiti chun ahung bei, ahung bei, ahung bei jin, themkhat bou anei tan ahi. Jan khat ma jong hiti chun buh khat kisah kit in akhovah kit tan ahi. Ajing ahung kitho in, ama jong hoilai kagei hitam ti akhet talou phat na chun, thingphung chung alehlang in akaldoh in, gam le go chu ave lele in ahi. Hitia gam le go avet lele phat na chun aman jong avel lah dung chun thil chagin ahin ja tan ahi. Ama jong ahung kumlha in hiti chun gamlah chun avah lele kit na ahile, humpi kho ni, lho kho ni ho pou chu ahin mu tan ahi. Aman jong lho kho ni, humpi kho ni ahin mu phat na chun ameithal aladoh in, kaosan akichoi in, ipi hile ahung chomdoh phot phot chu bolchah jeng ding tin kigingsa dem in aum tan ahi. Avel lah chu la thil chagin pou abang le aja jin, akihei a avet le amu ji pon ahi. Ama jong alungdong thim in, ima jong umlou ahi tante atin, nom deu tah in, ol deu tah in ache kit tan ahi. Atui thei avet na ahile atui le ana kichai tan. Atui abei phat na chun ama jong adang achah in, thingphung chung khat a akaldoh kit in, vadung vacha ho akimu thei jongle atin akaldoh in ave in ahile, gallang thim tah khat a chun tui lonna vacha neo khat aga mun ahi. Hiti chun ama jong ache phei in, tui lonna lang chun ache tan ahi. Hiti chun gollhang mihatpa jong chu vakom lang chu nai phei jin, ama jong tui thal ding a chun ache tan ahi. Amun lhun chun bokom a chun aga kum lhan. Tui lonna lang chu ajon tan ahi. Nungah khat in tui itna thal chu amu tan ahi. Aman jong ave in, hiche lai mun tah a hi nungah khat in ipi abol ham, iti um thei ham, mihem jong hina di ham tin adatmo e. Hitichun aman jong nungah nu umna lang chu anai phei jin ache tai. Nungah nu kom alhun ding kon chun numeinu chu ahung khei jin. He u, hung o, tui nahung kithal ham? Kei jong kadangchah val a, hiche lang peh a hi tui thal a kahung ahi, tin numeinu chun ahin donbut e. Pasalpan jong iti ti a kiche a, ihin het thei ham? Houbon kihou lo lou a, tin alung adong thou ve. Pasalpan jong adonbut in, henge, tui thal a kahung ahi, atin, atui thei chu akilah doh in aman jong tui chu athal tai. Nungah nu chu adongin, iti nang numei pentah hilai a na um thei ham? Gamgil lah a hi, nachanga ipi nabol mong mong ham, tin adong tai. Numeinu nungah nu jong chun ahin donbut in, kaloi ho toh natonga kahung nauva, kei hi eidalhah uva, kachang kahi phat na kagam man den ahitai, atin ahin donbut e. Aumdan chu pasalpan gammang lah a ahung vale le na a, lho khoni, hompi khoni amu a, anung lang dunga thil chagin ajah ji chu, hiche nungah nu chu lho ahi a, pasalpa chu tha di, neh di agot cheh ahile, athelpoh toh, atahsa phat toh, alet toh chun avetna ahile, angapchat lou jeh a chu ana tha lou dan ahi. Hijeh a chu tui thal langa joh hung nante tia ana nga dan ahi. Hitichun amani jong tui ahin thal chai lhon tan. Mol langa chun ahung tou lhonin ahi. Ajeh chu pasalpan kanung in juijin atia akijuisah ahi. Ama gel a chu mihem ahina le nungah in achanga iti hinkho aman dem tia agel ahi. Hitichun mol hung kal touna chun, mol chung lang jep a chun sakhi khat ahung hamin ahi. Hitichun gollhangpan jong agilkel toh ile sakhi chu tha tei ding tin, athel ladoh in gangchel in gamleng hijeh chun sakhi jamna ding lang chu ahin akhel tanin sa chu akaplih tan ahi. Numeinu Lhominu jong chun pasalpa nung chu ajui tan ahi. Pasalpan jong sakhi chu ana tha a, akoma ana din chu agamu tan ahi. Numeinu Lhominu jong chun adatmo lheh in ahi. Mihem hibanga hat le fel hi um ham, atin. Gollhangpa chu akicha tan ahi. Hitichun amani jong ahung kivop lhonin, jan ahung hi ding phat na chun pasalpa chun buh khat asah in, buh jong chu mi ni gena ding ahijeh a chun lentah in asah in, sahang ho ahung jongle asuhset jou lou ding khop a khun asah in ahi. Numeinu in pasalpa umchan khanchan chu ave in, ahat dan le afel dan chu avet le adatmo lheh e. Agamsunga mihem, mi hangsan tah khat, mi hat tah, mi fel tah, kichat neilou, gin neilou, kitia ana kithangpa mihempa chu ahi chu ahin hetan ahi. Aumdan chu agamsunga gammang lah hen lang, gamleng ho lah hijongle, gollhangpa hat dan le fel dan hi lhomi ho jengin jong ana hetna, ana kichat u dan ahi. Pasalpa hina chu ahet phat in, numeinu jong chun, ama toh hin bang kivop le sa jong kingol kha lou ding ahi, atin. Pasalpa chu phatah phatah in ahouvin ahi. Abuh sah ahung chu akithopi in, buh asah jou lhon phat in, buh sunga chun aum lhonin, sa chu asem lhonin, akigo lhonin, ane lhon tan ahi. Pasalpa jong milen mihat hijeh chun, thil neh ahat in, sa neh jong ahat in. Hitima chun lhominu jong chun pasalpa neh neh bang chun akigo in ane in ahi. Hitichun ajing jingkah in amani jong, pasalpa in numeinu chu la adalhah jeh ahetlou jeh chun, anung akijui seh in, gam le go chu avei lele in, hoilang pen hi keiho kho jotna lang hitam tin, lampi chu ahol lele in ahi. Hitichun chuni ma jong chun lampi holdoh thei le hel in aum kit tan ahi. Hitichun aman jong bu khat ma asa kit lhonin, aneh lhon ding sa akimat lhonin, akitha lhonin, hiche ni jan mama chun amani jong gamlah chun akhovah kit lhon tan ahi. Pasalpa umchan dan le akhanchan dan avetna ahile numeinu chun gollhang melhoi tah ahi jeh chun adeicha tan ahi. Pasalpa in inlam che ding ngaicha a lunggim tah um chu numeinun avet le alung aseh in, ajing jing khovah in hungin hiche lang joh hin che hite atin. Ajeh chu numeinu chu lhomi ahi jeh a chu hiche lai gam chu abon a ahet soh kei ahi. Hiche lang hi mihem ho chenna ahi ti chu ana het ahi. Hitichun apuijin amanin jong lamkah lah chun sa khat akap pa lhonin, akap jou jou lhon chun numeinu in apuijin akihet mosah in, hitichun pasalpa chu avet lele sah in ahile pasalpan jong akho chu ahin mu tan ahi. Hichea chun thanom tah in asakap chu apu lhonin, khosung lang chu ajon lhonin achelut lhon tai. Khosung galut lhon a chun khomipi ho chun adatmo uve. Iti dan a hoilah a kona hitabang nungah melhoi tah hi ahin kipuilut ham? Ji ahin kipui ahitai, numei ahin kipui tai tin agel uvin ahi. Pasalpa in a in uva nungahnu chu apuilut in, a inkote komin thil umdan chu abonchan aseipeh tan ahi. Phat chomcha hijeng jongle kakoma um nante, a inkoten hung hol uva ahile, a inkote chu kipe tante atin pasalpan a in uva chun akoi tan ahi. Numeinu jong chu amelhoi seh louvin umchan khanchan athemin, pasalpa nu le pa jong chu alungset lheh in a inkote chun kilungtoh tah in hinkho amang thei uve ana kiti. Hijeh chun koiman ama lho ahi chu ahedoh pon ahi. Hitia khosunga amon hetlou vang uva lhomi khat ahung chen chu adih theilou khat aum tan ahi. Khosung miho lou lam jona, lou natong dinga che tengleu, lho khonung pou ahin mu tauvin ahi. Hitichun khosung miho chu koima lamlha ngam talouvin kicha tah in, jandung pou le lhoham pou ahin ja ji tauvin ahi. Agamgi nauva jong lungmong tah a um thei hitahlou jeh uchun, haosapu in Semangpa chong apuijin hiche gollhang mihatpa koma chun acheuvin, hitabang thilsoh umtai, koima khosung mi lungnom thanom in vailou akon thei tapoi tin agahetsah tauve. Hichea chun gollhangpan jong, ipi bol leng natiu ham? atin haosa ho chu adong tan ahi. Haosapun jong suhgam deh ahi. Khosung mi hitabanga sugenthei a, lungnom tah a lhalou kiti hi suhgam a pha ahi, tin pasalpa chu thu apetan ahi. Gollhang mihatpa jong chu akondoh in, hiche agamsung uva lho alangpen pa chu agahol tan ahi. Ama jong gamleng jing ahijeh chun, hiti hin kibol le, hilanga hin um intin, sa khonung chu ajuijin, lho khonung chu ajuijin, hitichun nikhat nini jong lut louvin, lho chu ahin that tan ahi. Ahin that jou jouvin, khosunga ahin polut tho in, haosapute leitol a chun aseplha tan ahi. Haosapu koma hungin, tunin vang khosung mite lungnom le thanom tah in vaikon thei tauvinte, atin haosapu chu thu apetai. Hichea chun haosapu jong akipah valin, nang vang mi lolhing mongmong, mi hat mongmong nahi e, atin, kipa manin thil khat jong apen, kipa manin ipu ipate chonna dola dahpi khat jong ana pe. Hitia pasal pan jong a in uva Lhomi nungah nu aumpi chu ahung sot tah phat chun aman jong Lhomi nu chu ahin lungset doh tan ahi. Ajeh chu Lhomi nungah nu chu nunchan khanchan them in amel jong ahoi jin, aumchan jong ahoi jin, anu le apa alungset dan le a insung mi alungset dan chu avetna ahile, anu le apa toh kitoh dildel a lou kona che a ahung lhun teng le ama jong hoitah a asasa a avet jui dan chu avetna ahile, alung alhai lheh in, ji in ahin nei tan ahi. Hinlah ji a ahin nei jou a pat in mihem le sahem chu itih chan gei ba cheng khom thei ding ham? Hijeh chun nikhat hi lou kona che nauvin pasal pan jong numeinu umchan khanchan chu ave in ahile, gammang lah a numeinu chu Lhomi ahi chu ahin he tan ahi. Hiche phat na chun pasal pa jong chun ajinu Lhomi nu chu tha ding mat ding ago tan ahi. Ibola hitobanga hi najou jou a neilhep ham? Katha ding ahi ham? Atin, athelpi aladoh in adoi tan ahi. Hijeh chun numeinu jong kap in, hiti chun bol hih beh in, ipi hile, kathusim nei ngaipeh masang in, kathusim ngai masang lang chuteng le nabol nom nom bol in, khoh kasa poi, hinlah kahinkho thusim nei ngaipeh masang in, tin numeinu chu atao tho tan ahi. Hiphat chun pasal pan jong numeinu chu phat ape tan ahi. Numeinun jong ahinkho thusim chu ahin sei tan ahi. He u, nikhat hi kanu le kapa toh natonga kahung nauva, kei chu kachangin lou bun eidalha lhonin, kanu le kapa vang natong dingin akondoh lhon tai. Kei jong kadang achah in, twithei kavet le twi aum tapon, hijeh chun kei jong gammang lah chun kahung lut in, twi chu thal ding le don ding holin kahung tan ahi. Hitia gammang lah a twi thal ding don ding kahol laitah chun, Lhomi twikhuh, hichea chun ken jong kahet lou jeh chun twi chu kadon in, hia pat a chu kei jong Lhomi kahung kiso kha ahi. Hitia chu kahung kile langin kanu le kapa la louvin ana um tapon. Kei la lho kahitan. Hijeh chun kanu le kapan eidalhah ahitah jeh chun kei jong kakichat in, hitia hi kachanga gamlah a kaum ahi. Lhomi lah a kalhat le la kalha thei pon. Nungah melhoi kahi jeh in, Lhomi gollhang hon ail ail in eidai uvin, kanu le kapa kangai ji lheh in ahi. Tumasang jep ma, lho khat nahin tha a, nahin put a, haosate leitol a nasei lhah a, haosapu koma, tua pat a khosung mi, vengsung mi, lungnom le thanom a vaikon thei ding tai, nati a haosapu koma nasei chu. Hiche lho jong chu keima el el a eidai. Keima hoilai um hitam tia eihung hol lele a, eihung hol lele na lama chu, hilai kho gei hi ahung phah a, thina ato lo ahi. Hiche lho jong chu el el a eidai lho chavai tah, aphalou tah ahi. Hinlah, keima Lhomi kahi tah jeh in, kanu le kapa gale holdoh kit ing kating hijongleng, kei la lho kahitan. Hijeh a chu keiman kachanga hi, gammang lah a genthei tah hinkho kaman ahi. Tua hin kei jong kile kit jongleng, Lhomi ho lah a jong kalhat thei talou ding. Amahon jong tha ding mat dinga eigot diu, gollhang hon jong el el a eidai diu ahi. Tuni chan geiyin keiman mihem koima kahin sukha khapoi. Khosunga i umkhom hon jeng vangin keiman khosung ho douma ding le nangma douma dingin imacha kabol kha naipoi. He u, kahinkho hi hin ven. Mihem lah a la kalha thei pon, Lhomi lah a la kalha thei pon. Hitia kachanga genthei tah hinkho kaman hi genthei kakisah e. Tua kahinkho hi nang chunga kingam ahi, atin numeinu jong chun pasalpa koma chun akap in ahi. Pasalpan jong numeinu ahina athusim ho ahet phat na chun alungsung atongkha in alungset doh tan ahi. Koi tha sangin alunggel chu akhel tan ahi. Hijeh chun pasal pan jong apai theilou thil ahi jeh a chun aman jong agel a ahile, ama vang hi hiti ahin kimoh vet ponte atin, akhosung mi hon ahet masangin aman jong numeinu amasa aga kisuhto hunna lang, aga kimuto masat pen hunna lang a chun in thupi tah khat, sahang in jong asuhset jou lou ding, lho in jong asuhset jou lou dingin, in hoi tah khat, tet tah khat asah in, hichea chun ajinu Lhominu chu akoi tan ahi. Niseh in aga vil tho in, ama jong hiti chun akhosung mi hon ahin doh a ahile, kajinu te kho langa kache ahi, kajinu chu a inkote kho langa kakoi ahitai, atin adonbut ji e. Gollhangpa chu mihat mihangsan ahi jeh a chun koiman ama chung thu in imacha asei ngam pon ahi. Hijeh chun pasalpa jong Lhominu toh chun hiche lai gammang lah chun acheng khom lhonin, cha le nao jong tamtah ahing lhon e akiti. Thusim akichai tai. Thusim hi angainom leu subscribe jong neina bolpeh kit ding uvin kahin tem uve. Kakipah e.